Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм профессионалон училищӕйы байгом чемпионат Абилимпиксы регионалон къӕпхӕны сӕйраг бӕстыхай. Скъоладзаутӕ, студенттӕ ӕмӕ специалисттӕ ӕдӕппӕтӕй 109 адӕймагӕй фылдӕр сӕ цӕттӕдзинад ӕвдисдзысты 14 къабазмӕ гӕсгӕ. Зӕгъӕм, хӕлд хӕдтулгӕ саразын, хуыйын, бийын ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цымыдисаг здӕхтыты. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы адӕмы хсӕн ерыстӕ арӕзт ӕрцыдысты ӕхсӕзӕм хатт. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын аргъ кӕндзысты сӕрмагонд специалисттӕ. Регионалон чемпионаты уӕлахиздзаутӕ бацархайдзысты ӕрвылазон националон чемпионат Амбилимпиксы Мӕскуыйы. Сӕхи равдисдзысты, сӕ хъӕппӕрисад равдисдзысты куысты. Цы базыдтой, цӕуыл сахуыр кӕнӕм, куыд кусын хъӕуы, гъеууыл. Сӕхи ссардзысты куысты рагъы кусджыты астӕу. Ахӕм чемпионаттӕ арӕхдӕр куы уой, уӕд нӕ фӕсивӕд ӕнтыстджындӕр уыдзӕн.